Second lift up, you do this bit first and then you show you. Do you see him? Yeah.
Get up!
Come in! Up tight! Down! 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 Down!
Go, go, go!
Turn over. Pull him out, G! Oh, good scrub, Johnny, boy!
Go! Shut me there! Shut me there!
Bushes on the other side over there, so you see. Thank you.
was it? Shit. Was it 52-12? 46-12. 46-12.